Ore entoki naji mental illness naa damunot torrono nelo ometaa idol intokitin nemetii. Keji oshi according na WHO keji ore tonkikundi oltung'anak ora 5 ore tiatua iltung'anak ora 5 iltung'anak 4 ore iltung'anak 4 naa keeta mental illness. Neeku ore ena salon amu kitii iltung'anak karibu 6 ore 4 ore out of only 1 is mentally okay. Na kama do oltung'ani lemebuaya utajua uko na ugonjwa. Mibuaya kake you are mentally ill like kiti yo salon tenindeje iltung'anak faake two of us who are normal. Iyiolou na oltung'ani teneeku minyenda aitobiraki miata appetite. Miyieu nirorie iltung'anak ashu tenirorie oltung'ani buake yata hasira oleng. Mirura aitobiraki kewarie. Irura kake mirura ana enatiu. Iseki inyororo saa 7 nintoki airura saa 12. Ashu mekure iyieu niton tiatua iltung'anak. Iyieu ake naa itii openy. Ashu inchirita ake enaake. Inchirita. Ashu ore etii esiai migira aasisho vile enatiu. Kelo nye niarare iltung'anak pesho ake. Nejia naa indim atayiolo. Mawaita maisha vile netiu. Niki enkolong nabo anaa enkolong nabo. Ore entoki nanotoki taata naa ninye enotoki. Nikias entoki naidimayu. Ore nimidimayu nikipal. Nikipal sii aiji compare. Yani iyieu ninchindana oltung'ani. Nemikinyanyuk tena maisha. Mikinyanyuk enaa uloso. Mikinyanyuk. Ore entoki naata elde ebaiki namaata nanu. Nelo oltung'ani pace enye. Shomo pace ino miata haraka. Ata nkera ang nikinyok airorie pielewa. Amu ore sinye enkitubulunoto oonkera naa muhimu oleng. Nikinyorra. Ore teniata iyie nemeeta elde noto oltau lenyorra. Nimindharau likae tung'ani. Ata tiatua irmareita matanyorrata. Nikinchooyo support. Nikipuo kanisa. Ore above all etii Enkai. Nikincho Enkai olola. Amu ketii sii enkiba nayau ina toki. Ena nara oltung'ani for example ore mama lino naa entinki like kiba orpayian. Nitokini aaku kiba intae neyai school nidoltata enaa nkera. Ashu ore toladuo marei ligira abulu kegira aitaduaki ntae enkiba. Nibulu enaa nkera miyiololo enyorrata enkiba iyiolou. Niaku rebellious kake peekinyorraa ate. Live a day at a time. Yes. Without pressure. Live a day at a time without pressure. Amu ore nye saizi tena rishata social media keeta iltung'anak a lot of pressure. Kayieu nakwena ng'ania naje, kayieu nakwena Rose, kayieu nakwena Eva, kayieu nakwena Niki manage sii our finances vizuri. Niki avoid a lot of debts. Niki live a day at a time. Niki avoid debts. Yes. Esilen. Amu matejo nai kwa mfano ingero matejo esile sapuk nelo ometaa mekure nye iyata enye salary. Nitii esiai. Ore pengine tiang iyie ing'oritae kake iwa apa mpisai esile nemeeta entoki sapuk nintaasa ashu ore entoki nitaasa meeta faida nagira ayau. Meeta faida. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show suboleng tepooki wueji nigira atumie yiok tena rishata. Agira airoroki tinewueji nigira atumie yiok itii kaunti e Kajiado, itii kaunti e Samburu, itii Laikipia, itii Baringo, itii igira atumie yiok tooloshon le boo, Tanzania, watu wa Dar es Salaam, Zambia, watu wanatupata Amerika. Arashu tepooki wueji nigira atumie yiok agira aitoomon tena rishata, agira airoroki, nagira aitoomon erishata nikijo ene Mary Supet Show inspiring lives. Ashipa oleng taata tenaolong amu ketii iltung'anak kumok oleng laajakita pee king'oru endaktari nalotu aimaki mbaa mental health, yani biotisho oondamunot oltung'anak. Amu ore oshi taata naa kegira nkera, iltung'anak sapukin, iltung'anak kituak orkutitik kegira aata ina nyamali. Naa kashipa taata amu kiata
nurse endakitari naing'ua ewueji sipitali e Kajiado Referral Hospital egira aiteng'en olosho lang le Mani egira aimaki nena baa e mental health amu ore ninye naa specialist ombaa naijo nena. Neeku agira aitoomon katukul nashipa sii oleng kitii kore taata ena episode ang nikitii Eve's Beauty Parlor. Yiolo ena muremboi yang naji Eve naa kegira aas mbaa sidan oleng tedewueji te Eve's Parlor. Itobir losotok, itobir irpapit kama hizi ni wao wamenishuka, wanaeka hadi makeups, netii ninche endewueji Esidai House te Kitengela opposite Kitengela Mall. Neeku agira ake ajoki maape ai promote enkerai yang ormaasai nanyokita. Alafu you refer your friends nole refer yau entomononi ino yau nkera inonok tiaki enchoreta inonok. Let's promote each other mo inare sidai amu ore kitii pookin kuna taoni naikeetu anyok nemera entoki naji competition. Ore entoki nikigira yiok aas naa pekiara osina tiatua ormareita lang. Mejo nderu ebaki amu ati akona pala kubwa ama Mary because ako even no we are not enemies. Our enemy is poverty. Na inabe kiti atua taoni. Neeku agira aitoomon katukul na kela introduce kion neliki yiok ajo kang'ae ninye. Neeku karibu sana. Neeku karibu oleng. Ashe oleng. Yeah, toliki yiok ajo irang'ae kwanza nafurahi inoto nafasi nieunye mayiolo ajo tumetafutana kake ena na taata enolong eyieu Enkai. Neeku iroroki olaing'urani le Mary Supet niliki ajo irang'ae. Ashe oleng Mary Supet, ashe oleng tena rishata nikinoto tenebo, kaji Rosemary Sempeo, naasishore sipitali Referral le Kajiado County, nara nurse, nara enkisuma biotisho ondamunot, nantoki naji mental health ashu psychiatry, atii ina sipitali kigira abak iltung'anak loota shida ondamunot. Neeku ore ntai bak iltung'anak kulo oshi looji kebuaya. Ena mebuaya kebuaya lo buaya loirori ate lo lemeeta njo loota shida memory ora distress ashu entoki naji depression neeta ake iltung'anak ootoiwuoki eeta nchidai elukunya mental illness. Na kama kulo lotoiwuoki eeta shida elukunya kidim ninche aishu? Midim aishu amu entoki naji genetic. Kitoiwuoki naa itiu nejia. Neeku naa meidim aishu amu entoki na lifetime. Neeku ore entoki nikingo oltung'ani lolo na support ake enaa aisho irkeek oifaa. Nikincho na moral support, entoki naji moral support. Aitagol ormarei lenye ewuei ning'ua oate penyor ati tiatua ormarei tiatua community ang petoni ake enaa iltung'anak le kawaida. So toliki yiok ajo kanyo ena ama mental illness or mental health kentoki nabo? Mentoki nabo, ore mental health na biotisho ondamunot. Biotisho ondamunot. Ore kuna biotisho ondamunot ira oltung'ani le kawaida. Indim ataasa ntokitin inonok e kawaida. Indim aisuja, yani iyata keon ino. Iyiolo entoki niasita. Indim ainosa, iyiolo ajo ifaa pinya endaa, ifaa piisuja, ifaa piilo esiai, ifaa pirorie iltung'anak aitobiraki, iyata njo vizuri, ntokitin naa nijo nena. Ore entoki naji mental illness naa ndamunot torrono nena. Nelo ometaa idol ntokitin nemetii. Nining iltoilo kigira airorie nemesipa. Nelo nimirura pii, mitum ijo kewarie. Nelo nirorie keon ashu niaku iarisho. Nining entoki nijito tudung'o entoki taasa entoki naje. Ining entoki nikijoki. Nikijoki tapejo taasa entoki torrono, taara oltung'ani ashu itua. Nelo nidol keon ajo itua. Neeku ina toki eji mental illness. Neeku tenebau oltung'ani ewuei nijo ine naa nitodolu ajo ifaa piilo sipitali pee kinteruni aashuku piaku oltung'ani le kawaida. Neeku ore mental health ninye naibooyo mental illness. Neeku kaja inko oltung'ani piyiolou ajo arashu kakwa bulabul loitodolu ajo kiata ena moyian e mental illness? Ore ntokitin nikindim aitaduaki ajo iyata mental illness naa entoki nijo nai miata njo. Ore njo naa muhimu oleng toltung'ani. Tinidol ajo mindim airuai pii the normal 7 hours 8 hours oltung'ani lefaa piru oltung'ani naa nemesidai. Nelo neeku igira airorie keon. Ashu idumunye ake nilo nemeeta ewuei nigira alo. Idumunye ake nilo. Ashu kelo ninyototo nimintau nkilani. Meeta yani mijielewa.
nibuaya niara hasira sapuk ile neme kawaida mere indim nya Oyata tara hasira netubuaya. ero ntubuaya ashu ata nibuaya kake iara hasira amu kelo nai niara hasira kelo nimiara hasira ashu iro oleng lomon kumok lemeeta enkiting'o ntokitin nijo nana Neeku ata oltung'ani nai for example otubuaya kidim ataa keeta sinye ina moyian. Ipae kidim amu keji oshi according na WHO keji ore tonkikundi oltung'anak ora 5 ore tiatua iltung'anak ora 5 iltung'anak 4 ore iltung'anak 4 naa keeta mental illness. Neeku ore ena naa salon amu kitii iltung'anak karibu 6 ore 4 ore out of only 1 is mentally okay. Okay. Neeku na ore siai ina toki naji mental illness meeta oltung'ani lemeidim anoto nemeeta ubaguzi kifaa ore iyiok anaa olosho lang le maa peekinyorraa ajo eetae nemesakutore taatoi ketii ntokitin naayau Kanyoo nayau? tiniok enaisho oleng peeku ore ake tininyototo tadekenya enaisho ake iwokito tenkaraki stress ashu iyata negira aimaa te maisha ashu iyata osina miata mpisai yani ashu itupukuo tormarei omena nemiata malin neeku iyata na stress amu miata kuna mapato miyiolo vile mtasurvive neeku ntokitin nijo nana nayau stress nikilid ometegira aiwaza oleng iyata ndamunot torrok miata eseriani te maisha kelo ometai ni lose hope te maisha neeku neeku indim atijing'a ina stage e mental illness tenkaraki ewuei apa nitii ashu ewuei nikitubulunyeki ashu tenetii orbuo oleng atua ormarei orbuaa entoki naji childhood traumas metii apa enyorrata atua ormarei orbuaa sapuk osina mikigira aisho support aitobiraki ata ira enkerai nebulu iyata ore kisaikolojia mira settled mira sawa neeku bulu iyata bitterness entoki naji bitterness neeku kekilid ometaa ore iyata anger ashu iyata low self esteem ashu idolta keon ajo ira menati meeta entoki niindim ataasa ntokitin nijo nana neetai sii ketii iltung'anak ookito orbangi ormiraa osigara nena tokitin kiinyal biotisho elukunya ino amu ore ena lukunya naa ninye engine oondamunot ashu engine oltung'ani ninye nikintaduaki ajo kanyioo ifaa pias te maisha ntokitin sidan neeku ore ake piintoki apik sayieti atua osesen nigira ainyal ena lukunya neeku tenkaraki nebaiki igira aas nena tokitin kake mee teyieuna ino iltung'anak oos mee tenkaraki eyieuna eeta iltung'anak oos naa tenkaraki peer pressure yani itadua oltung'ani oosita neeku iyieu sii ninkaja nias ashu netii naake oltung'ani otupukuo tormarei naa nena tokitin oshiake eesita nebulu eyiolo nena tokitin naa nemeyiolo ninche ajo ore nena tokitin niasita igira ainyal ena brain ena lukunya naa ninye engine oondamunot omaisha oltung'ani. Pa jo ama tenaikilikuan kama research kama percentage kentomonok oshi naata ena moyian oleng nisulaki tolosho lang maadol nanu enaa ntomonok oleng naatum ina mental illness nje naabuaya oleng ketii sinche lewa naa ketorrok ninye lewa amu kegirakino ore lewa maa iltung'anak oiro kegirakino naa ina piidol ajo etii lewa kumok naa keponu sipitali etooko ama tenakata duo oltung'ani ogira aimaa entoki naijo ina kanyoo naindim encourage ashu aitukuja atiaki kajoki ake piitagol keon neyau keon ewuei nikitii alotu aisika peelotu enetii ildakitarini oondamunot peetum airoro amu sidai teniro oltung'ani torrono oshi tenegirakino oltung'ani ntokitin naagira aimaa ntokitin challenges naagira aimaa te maisha ashu tewuei ake nitii ata tenaa tesiai sidai tenelotu oltung'ani niro amu ore ninye ina vile nigira airo aitau ntokitin toltau naa kekiret through tenilotu ewuei nikitii iyiok psychiatrist ashu keji mental health professionals. Wow, so keashi Maasai ena bae ena these people are being stigmatized yani kepiki kando keji kedia keji kanyo oltung'ani otiu nejia neimakini entoki naa kajo kitoki oshi ninye aitrigger ashu kulo tung'anak menyaaki ashukokino ena siai. Kanyo naaji ijoki irmaasai toombaa
ena moyian e mental illness? Kesapuk oleng ina toki naji stigma. Kekepari iltung'anak oota shida elukunya. Lelo tung'anak amu keji oltung'ani oota olaitiru ashu oltung'ani obuaya. Kake oltung'ani lemebiot indamunot. Kaidim atiaki olosho le maa ajo peitinyikaki ate atua kulo tung'anak amu iltung'anak ake lijo iyiok. Nitaduaki enyorrata. Nishori engolon tiatua community ashu tiatua nkang'itie ang'. Neyauni sipitali. Amu ketum esafari naado amu lazima naa peeku ele tung'ani irkeek tenaa oltung'ani kabisa oota olaitirua tenkata naado kake meeta maisha meok maisha enye kake teneok irkeek vile ashu nelotu clinic vile nifaa naa kelotu ake mpaka nesupatisho indamunot niidim atijing'a ake atua naa ore ninye kiwokito lelo keek itu eeku maisha ino musho indim ake ataasisho enaa irkulie tung'anak nitum ormarei enaa irkulie tung'anak bora ake eetae ena nyorrata nitonyorrayie siyie keon nikitonyorrayie ormarei lino niaku oltung'ani le kawaida. Neeku aidim atiaki iltung'anak pookin lolosho le maa ata iyiok indakitarini ajo peekipal ena toki naji stigma. Amu ata tiatua iyiok tenira endakitari oltung'anak lijo lelo ekeji ake elelek siyie iyaku enaa lelo tung'anak. Amu igira saizi daktari anapatia mtu dawa za HIV. Yeye atakuwa hivyo. Mayiolo amu ore ena ijo keeta stigma oleng tenkaraki nai iltung'anak lijo lelo amu mitoning'o sipitali naji Mathari. Tenijo nye ore nai apa nanu atii sukuul amu Mathari ashomo aisomea. Neeku teneji ninye ina sukuul ake eetae teniyieu nisomea esiai oondamunot nailo Mathari. Neeku teneji koree fulani etii Mathari nelelek elo oltung'ani shie. Ketorroyie taa apa elukunya. Yani meeta oltung'ani ojo sukuul etii. Tenening'i ake enarna keji ake shida oondamunot ashu keeta shida elukunya. Neeku ore sinche iyiok kitii atua sipitalini ashu iwuejitin nikitii kigira abak kulo tung'anak kigira aret iltung'anak. Tenijo iure ake sii kelo nisudori amu iyieu nijo ole amu keji tadua akeyie ashu ining' ake oltung'ani kijoki tadua ake miaku siyie enaa kulo tung'anak linonok libakita amu keji iltung'anak linonok. Neeku kake mitu iyiok kipik nena damunot amu meeta ore ena mental health ashu mental illness meeta oltung'ani lora immune. Meeta oltung'ani limiidim anoto. Ata iba eniba ata irkasisi. Meeta oltung'ani limiidim anoto. Etum pooki ng'ae. Etum muj. Neeku kajo ake iltung'anak pookin matayiolo ajo eetae neetae sii ereteto tenilotu sipitali itum ereteto. Lakini meyauni oshi kulo tung'anak sipitali. Have you experienced cases like that? Like iltung'anak loing'ori ake metabuai eetae iltung'anak lemeyauni pii mekure ijali ormarei lenye ashu iltung'anak lenyenak le karibu pookin nabaiki neetae msamaria mwema olotu adumu neyau kake ore tiatua eetae ina toki kesapuk oleng stigma tiatua community neton egirai ake aapare through airorie iltung'anak through chief barazas egirai airorie ajo eetae ena toki nidimi aataret iltung'anak kake ore naa amu it's a burden yani olola aboitare oltung'ani lijo ilo neeku elelek ivunjika oltung'ani moyo kake kijo oshi encourage ormareita entonyuaate niyiolou ajo ore ena moyian entoki emaisha nemeeta neme maisha duo oleng. Ore sii kulo tung'anak apa piiret ajo peeponu asupatisho ashu peetum indamunot biot naa mpaka piitoduaki ajo kitii tenebo kekinyorr iyie kekincho iyie entoki niyieu bora ake tooko kulo keek nining'o enejitoi maape sipitali tenaa saai etii inosita ntokitin nijo orbangi miraa osigara enaisho entapal naa torrono ninye nena tokitin toolewa ning'o oshi ilewa ajo kelo nejo mekure aata enaidim ataasa kulo duo ema naa emishote naa nena ore enkae toki oshi naichangia nena tokitin naa ntokitin nijo nena enaisho ormiraa orbangi kelo ometaa nikiaffect tiatua enkiama ino. Kigira ake apuo dukuya oloing'urani le Mary Supecho tena rishata sidai oleng. Kiata Dr. Rosemary. Yes, Rosemary Sempero. Tukai tenewueji enkerai ang' sinye ormaasai arashu enkerai ang' ormaasai yes nagira sinye aisaidia iltung'anak tendewueji neewaita iltung'anak sipitali. Kama ena moyian kidim oltung'ani aishiu? Pae kishiu kitegemea o degree. Degree ni nini? Yani kitegemea duo kiwango nitabaiki ashu ajo kama ino olong kigira ayau sipitali kai itabaikia.
ka level irabaikia amu irero iltung'anak auni mekure apa eyiolo keon pi ore nye enkisuja mekure apa eyiolo ore nkilani etopolosate ore njo mekure apa eyiolo kake pole pole ake kelotu iwokito irkeek ata ilarin ashu osindanoni amu kiata sinche sindanoni kake kelo ake mpaka nishukunyie etii iltung'anak oota nena moyiaritin negira aasisho na professionals na yo ake irkeek ai manage bora ake tayiolo keon ajo kaata ena shida niyiolou ajo nyoo naianzisha amu ketii oltung'ani na tenetum ake stress neshuko nelo chini ashu nilep ebai nilep ashu nedou neeku lazima ake piyiolou ajo ama oshi nanu tanaata ena bae naitanyamalita kaja itiu neeku lazima ake piijielewana oltung'ani kake ore ina biotisho ondamunot iyiolou through tinaiata ina shida nigira alotu keji oshi kulo tung'anak therapist therapist counselors nilo aisii counseling teninche na kama do oltung'ani lemebuaya utajua yuko na igonjwa mibuaya kake you are mentally ill like kiti yo salon tenindeje iltung'anak faake two of us who are normal iyiolou naaji oltung'ani teneeku minya endaa aitobiraki miata appetite miyieu nirorie iltung'anak ashu tenirorie oltung'ani buaaki ashu iyata hasira oleng mirura aitobiraki kewarie irura kake mirura anaa enatiu iseki inyototo saa 7 nintoki airura ade saa 12 ashu mekure iyieu niton tiatua iltung'anak iyieu ake naitii openy ashu inchirita akeyie enaake inchirita ashu ore etii esiai migira aasisho vile enatiu kelo nye niarare iltung'anak pesho ake neeku nejia naa indim atayiolo neeku ore pidol nena nilo sipitali nilo aing'oru ina counselor paa kama oltung'ani laijo ilo letuebuaya keeta nye irkeek oisho counseling amu itu neebuaya kake kekiret ina ebaiki niata ntokitin nikintanyamalita amu kira pookin iltung'anak meeta entoki nemeeta oltung'ani entoki naitanyamalita te maisha neeku tinilo aing'oru counseling airorie ake oltung'ani airo nishukokino keon maakutitik niyiolou ajo kanyo naitanyamalita na kanyaas. In your department, do you guys believe or anyoraje kore sinye like the word of God can heal? Do according to do the atua na siai inyi? Amekipik oshi yo spiritual atua isiai. Kake ore iltamoyia egira aponu na ining ake kelo ake nelotu oltung'ani niimin pi nilau ajo oi apa eshomo kumbe eshomo ne enetii orpastai ashu ne enetii oloiboni elaishiu mekintoki ayiolou kelo ake nitokini ayau erarruoyie pi keng'asa ake duo itamanaa keng'asa aitamanaa neshukunye amu ore sinye pitobira enkai ildakitarini naa keeta sababu kake kigira nake ashuku nena apa naatiaka ore mental illness eeta apa ewueji niterunye kake ore iyiok anaa ildakitarini kigira apuo the scientific way eeta historical political neetai na demonological ore demonological na ina siai Biblia ama lelo demons likirewakini like you're demonological it's like demons are sent yes ana ndariaka vile te Biblia Nebukadnezar inosita nyo nkujita mironingo na story Nebukadnezar ngayapa naikuna neeku ore apa sinye kitii siyo school kigira aiteru aisuma ena siai mental health kinterua siyo ayiolou tine kake ore yiok amu kigira na ndakitarini kigira abak iltung'anak na kigira asuj the scientific problem ama triggers behind mental health. Keoshine baya oltung'ani ewueji na mwasi enkolong nashomo nile nakupeleka mtu Mathare na inepu oltung'ani anakupreachia kabisa neno like somebody is preaching to you nihubiri ake na kegira airo in tongues like what is that like ina moyian ake ina ba ina moyian ore na mental health ketii iltung'anak na ore eeta ina shida story Biblia ketii eeta ake enda ore natoki keji delusions ore delusions yani ntokitin nigira adol ana zitakusaidia nemesipa nidol keona na orpastai nidol keona na orais nidol keona na kanyoshi enkai ni ana orkasis oltung'ani very prominent so it's like something you admire kage tu bai kage mikira sidai elukunya etu mongo like
Okay, kegira ele tung'ani imagine. Ebaiki naa ore penoto mental illness naa keyieu neeku orpastai kake. Ama? Yani entoki naji delusion, being delusional. Believing that an idea is true but it is not true. Kai meyieuno ino. Life stressors iara ntokitin nikintanyamalita te maisha. And then zina haribu mawazo. Kama sahi kama tanakata matejo nai oltung'ani oisume eeta PhD ashu masters. Itu are etum esiai. Ashu oldakitari oisume ilarin 6 itu are etum esiai. Emilo mpaka neeku idolta keon ajo ira oldakitari naiteru aku kagira abakisho tiang namaata ntokitin nagira abakishore ntokitin nijo nana. Ashu gira yani yara ina bitterness. Ashu yara nona wishes. Ajo anatapara oltung'ani otimuji. Ashu keeta entoki nikitasakine ebaiki niata apa esiai sapuk niimin metii notice neeku depression ina kai inakuja ina keeta entoki naji bipolar. Ore ina naa entoki naji bipolar. Ore bipolar kelo naa ketii oltung'ani shumata netii oltung'ani naa ketii abori. Neeku neija etiu mental health ashu mental illness. Paama ilo tung'ani kuna delusion okulo tung'anak keret oshi ntae pee ibaki like how you treat now those are moods, keji moods yani vile netiu oltung'ani neeku etii irkeek likinchori. Na ore kulo keek oshi lang naa kees esiai ijo kincho kake esiai egira aas. Aituliza damunot kegira ashuk ndamunot. Pilotu aku kewon, pilotu reality, yani pilotu adol ewoi ajo karara fulani na nji etiu ewoi natii na karanjati. Lakini ketii lemebayu pii. Kebayu itu ara kidol lemebayu. Pookin oltung'ani lemebayu naa oltung'ani naa otoiwuoki neija. Naria nai kulingana na vile nikitoiwuoki. Emeeta nkera naa mibung toki pii te darasa. Entoki naji intellectual disability ashu mental retardation. Na kelotu na toki te mbulunoto enkerai. Na ore oltung'ani lijo ilo meeta entoki nindim aikuna aja aisho ashu itaasa. Na keyai oshi ina pidol ajo keyai sukuulini kuna special ashu kuna vocational. Peetum ake skills tanaa eripare tanaa ene salon peetum aisaidia. Amerisho. But their mind is not functioned like me and you. Because of the when he or she was born. Angolona natoiwuoki. Nisababisha ngule metaa kenana enkerai elukunya. Ashu tu ebulu apa ena brain aitobiraki fully. Ashu etoiwuoki eton itu ebau lapaitin oudo. Amu ekinkilikuan oshi ninye ntomonok ntokitin nijo nana ashu iltung'anak. Kama depression, is it mental illness? Yes, it is mental illness. Or is a type of mental illness? It is a type of a mental illness. Amore mental illness, there are very many. Kage ni vile maidim na atejo reke maasa magila translate. Ndolimu ake yeye. Era na depression, era schizophrenia. Ore schizophrenia nijo duo alimu tenkutuk naelewa. Ore schizophrenia na ilo tung'ani ogira abuaya. Nemisuja nisho nkilani naapolosa neloola kwet. Na kelo ni der ntokitin nemetii nider egira airorie keon ashu edolta ntokitin ashu egira entoki nijo nana. Neeta nai ina toki naji bipolar mood disorder. Neeta type 1 o type 2. Ore type 1 naa ele tung'ani ogira abuaya kabisa. Yani kiro ninye oleng niro negira adol keon na orais le Kenya ashu orais le America. Neeta delusions nijo nai no Greek lono orpastai kedol keon era orpastai. Ashu era oldakitari nemera oldakitari. Na kelai kidogo. Nitoki adoyio. Nelotu nai naaku bipolar type 2. Ore ele bipolar type 2 kitulia miro oleng. Kishirita ake kisinayu. Ore depression era major depressive depression. Ore depression neton katikati era nitubaya major. Ladila ile mirura. Mirura menyenda. Ore major olwali miro tininje impot nekigarakino. Keyieu neer keon metua. Meyieu nenya endaa. Mirura. Meeta entoki nayieu amu keyieu neer keon. Nemelobo. Nemetii iltung'anak naa keon ake keyieu neshikenoo keon. Nemeyieu neng'amari. Nemesuja nemeeta entoki naas. Ilose apa hope pii te maisha. Era major depression. Neera puerperal psychosis. Ore puerperal naa ore tijing'a aji enaa entomononi niteru abuaya. Neeku eetai neeku niteru abuaya. Itijing'a aji niteru abuaya. Enoshi naji postpartum puerperal psychosis. Naa tenkaraki eishoi. Ebaiki naa
ore oshi naibaki naa kekirinyo iroishe nedoyio sarge oleng. Ashu ore tormarei linyi eetai iltung'anak oota tenejing aji nebuaya. Ashu osina liimayie. Ashu inoto apa ena kerai miyieu nimiata entoki nincho ena kerai. Neeku iyata ina stress. Ama taa amu atijing'a aji kanyioo aitoki aas. Neetai ina oshi piidol ajo kelo ninye nejo oltung'ani mayieu nanu ena kerai. Nejing ina depression. Ashu ore orpayian lino enkayioni eyieu. Ashu iyieu iyie enkayioni. Nentito inoto. Nitum stress. Tonijo naa ashu inoto enkerai nimitii isiaitin. Metii orpayian esiai, metii sii esiai. Ashu miyama. Ashu miyieu apa ena kerai. Ashu mijo piitum enatua. Na ina oshi pejokini intomonok enchom eng'oru family planning. Pimitum enkerai miyieu ashu pimpanganga ajo nkera aja kiyieu. Inatoki kisaidia pimitum ninye ina depression ashu ina stress. Ashu amu ijo naa kanya aramati ena kerai. Na lazima peenya enkerai endaa pesupatu, na lazima peyai clinic, lazima peelo sukuul, lazima pishopo ina kerai peetum maisha sidai. Neetai sinye teniwok enaisho oleng. Keji ina alcohol use disorder. Ore oltung'ani ook enaisho oleng tendama. Ore kutoka tadekenya mpaka teipa enaisho iwokito. Nitum siyie mental illness. Neetai drug induced. Ore drug induced psychosis naa irbangi ninosita, ormiraa, osigara. Ore kelo oltung'ani naa keok endama nabo sigarani karibu 20. Mee sidai ina, neeku addict. Amu keeku naa miindim atotona te maisha ino metii. Now there's a range of neetai naa teniata oltung'ani chronic illness, nijo pressure, sukari. Ore tenkaraki ena stress ekulo kiek liokito nelelek itum depression. Kake tenkaraki kuna moyiaritin niata. Neeku ina oshi peejokini iltung'anak entonyok ake ntai enchom clinic nisuju vile nejito ildakitarini. Tanaa pressure, tenikijokini mintoki anya shumbi oleng niminya. Tanaa teninya shumbi oleng, eilata sapuk, tinira sapuk oleng. Amu ore sinye pressure naa kiidim ayeu tenkaraki ormarei ashu tenkaraki lifestyle. Yani igira anya eilata sapuk. Yani migira aing'or ate entoki nigira anya. Kake tinitona vile nigira ajoki niwok irkeek aitobiraki kelo ninye mpaka nipal lelo keek le pressure. Ore sukari sinye nikijokini tapala sukari, tapala ntokiting naamelok, nosa endaa aitobiraki, ning'or keon, nelelek sinye inchiu. Ashu edoyio naa, eleleku naa pekiramati. Ama orkuak lormaasai? Kama tenduata nidol iyie enaa kegira sinye aichangia mental illness among women. Kegira amu ore nye oshi ama naa tenemeetai eramatare oontomonok aantuan keyau. Teneeku naa ketii osina oleng enkop keyau amu kijo naa kai atumie enkurma, kai atumie mpisai enkila, ashu tenemenaa orpayian enkitok nabo, ashu teniata apa nkishu kumok ontare nelotu olameyu neya pookin. Emeyau sinye ina. Ashu teniata ormarei sapuk anaa orpayian nimiata entoki nigira aing'orie ele marei. Emenya ele marei osina, entasat, entomononi onkera, pemekichangia naa sinye. Neetai sii emoruao. Ore sinye entoki naji dementia naa emoruao nayau. Ore kigira amoruao, another type. Ore kigira amoruao naa kelo brain aaku ijo enenkerai. Neeku memoyian kake eetai. Kajo taa piyiolou amu mekiata iltasati moruak toonkang'itie. Yes, but kake it's part of loss of memory. Ijo ang'asaki orpayian naa keyau sinye ake sinye stress. Ore sinye irikino oltung'ani ashu ira confused, keyau sinye stress. Matejo naa itamorua nitu impanga ormarei lino aitobiraki. Nishomita larin. Ashu ore nkera itu eaku iltung'anak letipat. Anaa entoiwuoi. Eme kintanyamal inatoki. Ashu itonyua oleng anaa entoiwuoi. Kake kietuo nkera itu enyok nkera aaku. Neeku kidim sinye aitanyamal oltung'ani. Ore egira alo omoruao nenya nyoo? Ina stress. Neeku netum dementia. It's not natural like. Eetai natural. Amu eetai different causes of dementia. Eetai natural, eetai tenitum ajali niumia elukunya.
ore ina naa emoruao naa natural. Amu ore egira iltung'anak amoruau, brain inaendelea ikishrink. Ikikuwa mdomo, tara nikijo kila mtu ako tasadi moruao neeta ina dementia cause amu moruao. Most of them wakifikanga 90 mitoki ayiolo iltung'anak ama wanafanya kegira ake airo openy nenya stories and she's all alone in the house. Kake keeta ake sinye ele memory ketii loisaidia naa ketii lemisaidia iltung'anak kituak. Ipae kishori kulingana wa afya enye. Amu etii iltung'anak moruao tanakata naa keeta ina memory, neeta pressure, neeta sukari. Nimiyieu naa neeku inchoo ele tung'ani oleng irkeek kumok peminyal kidneys. Moruao naa amu etaa naake ore ele sesen lino mekure eeta engolon anaa apa. Amu ishomita ilarin. Wow, that is so beautiful. Kayiolo ajo keeta ntokitin naatum irmaasai taata tenolong nikiyiolou ninye nena types of mental illness nikiyiolou ajo enetipat biotisho ndamunot. Baada ingo nikirip ndamunot ang. Like pemiki end up being ill. Magira maisha vile nitu. Niki engolon nabo ana engolon nabo. Engolon nabo niki tana ore entoki nanotoki taata naa ninye notoki. Nikias entoki naidimayu. Ore nimidimayu nikipal sii aiji compare. Yani iyo ninjindara oltung'ani. Nemikinyanyuk tena maisha. Mikinyanyuk ana uloso. Mikinyanyuk. Ore entoki naata elde ebaiki namaata nanu. Nelo oltung'ani opesi enye. Shomo opesi ino miata haraka. Ata nkera ang nikinyok airorie pielewa. Amu ore sinye enkitubulunoto oonkera naa muhimu oleng. Paa ore kenya tenipong apuo university ashu college mikidolta pemepuo atum enkae maisha nimikiyiolo. Apuo ajing atua naishi, apuo ajing atua orbangi. That's beautiful. Nimebarikiwa mali amesema live each day. Yani totona tishipakino entoki niata tanarishata. Mintoki aaku ikiyieu ntokitin sapukin mikindim. Yeah. And that is exactly nejero lenkai pee mikinyamaliki ntokitin. Mara nyamaliki. Ore entoki ninoto saizi ngona tishipakino, it's just the same. And let's not worry about tomorrow. Nikinyorra. Ore teniara yie nemeeta elde noro oltau lenyorra. Nimindharau likae tung'ani. Ata tiatua irmareita matanyorrata. Nikinchooyo support. Nikipuo kanisa. Ore above all etii Enkai. Nikincho Enkai olola. Amu ketii sii enkiba nayau ina toki. Ena nara oltung'ani for example ore mama lino naa entinki like kiba orpayian. Nitokini aaku kiba intae neyai school nidoltata anaa nkera. Ashu ore toladuo marei ligira abulu kegira aitaduaki ntae enkiba. Nibulu anaa nkera miyiololo enyorrata enkiba iyiolou. Niaku rebellious neeku mirara sawa. Kake pee kinyorraa ate live a day at a time. Yes. Without pressure. Live a day at a time without pressure. Amu ore nye saizi tena rishata social media people keeta iltung'anak a lot of pressure. Kayieu nakwena ng'ania naje, kayieu nakwena Rose, kayieu nakwena Eva, kayieu nakwena niki manage siya finances vizuri. Niki avoid a lot of debts. Niki live a day at a time. Niki avoid debts. Yes. Esilen. Amu ama matejo nai kwa mfano ingero matejo esile sapuk nelo metaa mekure nye yata nenye salary. Nidiesia. Ore pengine tiang yeng'oritae kakiyieu apa mpisai esile nemeeta entoki sapuk nintaasa ashu ore entoki nintaasa meeta faida nagira ayau. Meeta faida. Yeah. Wow, that's so beautiful. Kanyo nai Enkai kigira apuo aidip. Amaja ake nye kilikuano maswalini pookin entoki nindim atoponai. Kajo ake iltung'anak ajo mai accept ajo eetae mental health naa teniata any issue any shida oondamunot
ng'oru oltung'ani lirori, ng'oru counselors, shomororo, nikinyorraa ajo kiata pookin challenges, especially tanakata megira maisha aleleku. Kila baada enkakenya keetae ake challenges enyenak negira maisha agolu. Neeku matonyok maitonyuaare, maitagolo ate, maipanga maisha ang' nikitum duat sidan, nikipal damunot torrok, manoto damunot sidan, amu nakata ake kiindim atorrip damunot ang' sidan maisha elukunya ang', amu ore naa sinye ena lukunya naa ninye engine osesen. Ore ake piinyal ashu peeku idamisho oleng' naa tenkaraki ntokitin pengine miata power over, naa elelek kishuk kurum te maisha. Wow, that is so beautiful. Na kama kulo psychiatric ngai tenelo oltung'ani, is it free peduare kulo counselors le serikali? Be free kake mee mpisai kumok. Mee mpisai kumok. Amu ore naa ore naa kuna sipitalini sapuk nijo no level 5, no level 4, kelaki toonana sipitalini. Kake mee mpisai kumok. Kuti pisai. Nee tenimiata sii ore eetae kulo lemera duo pii king'urrie management. Neeku indim ake ayeu kake olemeeta pii mooloota amu elelek ilotu ajo miata niata kake kelaki mee pesho kake mpisai kake ketii. Neeku idim ake oltung'ani odolta ajo keeta depression oloing'orita iyiok ata ninye tenemibuaya, kitejo nai depression si lazima pibuaya. Itoning'o oladibu lopil ajo mirura kewarie, like idamisho oleng', unajitenga na watu, miyieu ninya endaa, shomo sipitali e serikali akeyie kama akeyie tinewueji te reception ijo kayieu naduare nyoo? Psychiatrist, psychologist. You enjoy your mental health department. Nikintaduakini inewueji pemintoki aiumia tinewueji openy. Orore lino bayie. Ashe oleng tena rishata nikincho. Ajo naa etoning'o olosho pookin lemaa ajo eetae mental illness or mental health. Wow. And ore mental illness naa ketii tanakata iltung'anak amu ketii iltung'anak laa wanajua eshunye irkulie without them knowing. Neeku kishaa ake nikintuliza ndamunot ang'. Ore nye amu lazima naake paapik spiritual. Etejo Paulo in the book of is it Philippians 4:8 etejo ore pooki toki sidai nanare enchunet natoki sidai nejo efikiria nena tokitin. Keyiolo ake that's like managing your mind. Pemilo ake nilo amoyu nikimoyu ndamunot nteru atum dementia. Anakejia. Ayiolo taata kuna. Bye. Neera ake sinye fear wanza. Anadinga number 1 say schizophrenia should bipolar. Aki these terms are very hard. Natorikine, erera ake sinye oltung'ani la kirut ake. Kirut. Kanyo. Pesho. Ashu era entoki nairut. Me normal sinye ina. Bye, nkirutoto. Enaning entoki. Irut ake ashu tinine entoki natusulari nirut. Neeku mirura pii. Neeku gira ake adamisho. Kelai sinye ning'oru services ashu anxiety. Yani ira anxious. All the time ira anxious. Nera panic. Kelo nye niter oltung'ani kake meenkirere kawaida, yani enesipata kiruto ashu keeta nagira aimaa. Na ndo na maidipa statement nabo ajo a healthy mind is a healthy body. No na ke bioto sinye osesen lino. Wow, ashe oleng Rosemary Sempeo, God bless you. Olaing'urani le Mary Supecho kayiolo ajo keeta entoki ninoto tena rishata sidai oleng'. Mikintoki aaku iltung'anak ogira amenaate, mikintoki aaku iltung'anak oota mashindano, iltung'anak la competition ake nche etii te social media. Ore amu todua enkaji olang'ania naje niyieu siyie niata nebaiki neton eitu ibaiki ina level. Mataa iltung'anak ootoni arashu iltung'anak ogira apuo ena vile naloito maisha. Kikinyok taadei kake niking'uiki nkulie baa Enkai amu keyiolo ake sininye olairoriani keya nikinap ilolan kumok oiroshi lemikindimu at the end of the day niko ndamunot ang' piiruka niko yiok metaa mikitoni tiatua enchipai. Etii Enkai
enkai tung'ani apa nagira aing'or olikae tung'ani lojito ore enchipai naa ketumi toontokitin pookin. Ng'ura akeyie environment nitii, ng'ura akeyie ewueji nitii, nteru tishipakinoi nena kera inonok, tishipakinoi orpayian lino, tishipakinoi enkitok ino, tishipakinoi ninye ina rua sidai niata, tishipakinoi ina aji niata the moment. Ata tenemitii enkaji arashu mitii ewueji niyieu nitii kake itonta iyata osiligi. Amu ore entoki nayau kuna above all this that we discuss naa teniaku hopeless. Yiolo hopeless naa ewueji nikinting' osiligi pipi metaa yani iyiolou ajo there is no way. Like metii ninye enkiti sitima, metii ninye enkiti taa nabaji enkiti wang'an. Ore kepibaiki inewueji ninteru taaku imbaisho, teru aku unajitenga. But let us always be hopeful that God is working things out even if you are not seeing. Mikidolta matayiolo ake ajo kegira ntokitin naasa tesidano toyiok pookin amu ekira pookin inkera Enkai sawa. Neeku pemintoki atum stress, pemintoki atum nena moyiaritin natii oshi taata ata tiatua esiai mincho iltung'anak kiyaki depression ata tiatua esiai because labda watu wanakuchukia. Toomon Enkai, teke Enkai mikitorikoi nikincho eng'eno toorishat pookin. Labda kitujutoki apa tesiai and you feel discouraged, no, don't be discouraged. That job does not determine your future. Ore ina siai arashu ilo tung'ani apa likitujito nemenye lo determine enetiu maisha ino. Kikincho ake Enkai enkai siai sapuk, ekimayian ake Enkai nerikoo nkoitoi inonok. Agira ayiooki erishata sidai namayiana, subscribe to my YouTube channel. God bless you. Ore oshiake Mary Supecho na ikiaki yie inspirational arashu educational episodes. Ikiaki oshiake yie ntokitin nikinteng'en, ntokitin nikintukoj, ntokitin nikinchallenge, ntokitin nikiliki ajo ira yie ng'ae. Neeku agira ayiooki erishata sidai namayiana, kaji Mary Supecho Nleshao aka nayau osim. Na tenikitamayiana si kuna show supporters. I have camera people that I'm supposed to pay. I have an editor. I have a studio. Neeku labda unataka kuwa baraka kwetu, unataka kutulipia rent ya mwezi moja, rent ya mwezi mbili, rent ya the whole year, or you want even to pay for my cameraman for 5 months. Just be a blessing. Ngoru ake nanu amutumake namba inei nikiro and God bless you. Ayo gerishara sidai namayiana. Goodbye.